Verið velkomin í topplista hér í Game TV og þessu sinni ætlum við að fjalla topp 10 Halloween tölvuleiki eða tölvuleiki sem henta vel að spila í svona þessari hátíð, Halloween hátíðinni. Þetta eru svona hryllingsdrauga ógeðslegi leikir og við ætlum að renna yfir okkar topp 10 lista í Halloween leikjum og við hvetjum ykkur til að setja hérna kommenta neðan á Facebook ef að þið eru ósammála, hefðu viljað sjá ykkur á leikinu á svona lista. En við ætlum bara að vinda okkur í þetta og í 10. sæti er leikurinn Evil Within. En þetta svona hryllingsleikur þar sem að menn fara í hlutverk svona lögreglumanna og að rannsaka mjög dularfullt og ógeðslegt morðmál. Nú í 9. sæti er leikur sem er hrikalegur. Hann reynda var aðeins svo langur en það er Alien Isolation og eins og við segjum var aðeins svo langur þessi leikur en hryllingurinn var svakalegur þegar Alien kvikindi var að skríða allt í kringum mann og maður var skíthræddur. Nú í 8. sæti þá var það leikurinn BioShock. Þá er ég að tala BioShock 1. Var svakalegur svona hryllingsleikur, lítið skotfæri en búa til umhverfi þar sem maður alveg þurfti að vera nánast með fullorðinsblegi bara til að lifa af og ég mæli hrikalega með honum. Nú er BioShock komið út sem The Collection á PlayStation 4 til dæmis og PC, þannig að menn geta endurlifað þessa leiki í svona remasteredari útgáfu. Nú í 7. sæti er leikur sem var að koma út í VR núna og heitir Until Dawn Rush of Blood, þar sem maður stígur borð í svona draugalest eða hálfgerðan rússíbana sem fer gegnum draugahús og það kasta að manni alls kyns drasli og þetta er leikur sem bara þeir allra hörðustu lifa af því að hann er rosalegur. Og ég segi bara, ef þið eru með bara taugar í þetta, þá mæli ég með að þið tékkið á honum. Nú í 7. sæti þá er leikur sem ég hreinlega hætti að spila, hann var það hryllilegur, það er leikurinn Outlast. Maður var með bara seint á kvöldi með headset og það var allt í einhverju rugli og hann bara fríkaði mig út. Eftir 10 mínútur sagði ég bara hingaðu ekki lengra, þetta er ég ekki að fara að spila, samt að elska í hryllingsleiki. Þannig að ef þið bara hann er fyrir allra hörðustu Outlast, þannig ég hvet ykkur til að testa hann ef að þið hafið bara taugar í. Nú í 5. sæti þá var það leikurinn Silent Hill 2. Þetta er nú leikur sem er komið svolítið til ára sinna en stendur fyllilega fyrir sínu. Þvílíkur hryllingur, maður mætir þarna í svona draugabæ og hann er mjög súrrealískur þessi leikur en hann er samt að gjörsamlega taka mann á taugum og menn þurfa að vera bara með stál í taugunum til að geta taklað Silent Hill 2. Nú í 4. sæti er það Amnesia. Þetta er leikur sem var mjög vinsæll og svona bara hálfgerður kultleikur í hryllingssamfélaginu og þetta er leikur sem maður alltaf að dusta rykið af á hverju Halloween hátíð og láta hann hræða á sig líftaruna en það gerir hann það mjög auðveldlega. Og svo er það í 3. sæti Until Dawn leikurinn sjálfur. Það er leikur sem maður hefur áhrif á gangmála, byrja sem einhver ungmenn að fara í fjallakofa og það er allir myrtir og lenda í svakalegum gír og það skemmtilega við hann er að maður getur tengt PlayStation kameruna við og hún tekur upp þegar mann er bregður í sófanum og það trúið mér, það gerist margoft. Ég á til að mér mjög neyðarlegar upptökur við að hafa spilað hana leik en hann er svona einn af þessum spilið ef þið þorið. Nú í öðru sæti er það Resident Evil 4 en það er nú svona einn af þessum leikjum sem mér finnst allan að standa upp úr í Resident Evil seríun. Resident Evil 1 var náttúrulega fínn, var remasterar daginn en 4 það er eitthvað mjög ókveikjandi yfir honum. Þannig að hann er í öðru sæti hjá okkur á þessum Halloween lista og við mælum með honum svo sannarlega. En sá leikur sem við mælum með að þið spilið og bara njótið í toppsætunni yfir Halloween hátíðina er leikur sem er bara eitt besti leikur allra tíma. Hann er hryllingsleikur en líka bara svo góður á mörgu öðru leyti. Það er leikurinn The Last of Us. Það er leikur sem er gerður á Naughty Dog, sem gerir Uncharted leikina. Persónusköpun, hryllingur, spenna. Þetta er bara eitt með öllu. Þannig að ég bara hvet ykkur til að kíkja á hann og alla hina leikina á þessum lista til að dundi ykkur yfir Halloween hátíðina og taka hana alveg alla leið. En eins og ég sagði hérna í upphafi, ef að þið eru ósammála þessum lista, viljið sjá einhverja leiki detta inn sem er ekki, þá endilega hendið kommentum hérna inn fyrir neðan og látið okkur vita hvaða leiki þið viljið sjá á listanum og bara, mæli með fyrir aðra áhorfendur.